Январы райдианӕй йӕ тыхы бацыд ног закъон. Уӕрӕсейы пенсион фонд нымӕцон хуызмӕ ивын райдыдта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты фӕллойадон чингуытӕ. Закъоны проект Уӕрӕсейы паддзахадон думӕмӕ ивгъуыд аз бахаста фӕллоймӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ та гӕххӕттын чингуытӕ уӕвгӕ дӕр нал уадздзысты. Баивдзысты сӕ электрон хуызы чингуытыл. Уыимӕ куыстдӕттӕг организацитӕн дӕр хъӕудзӕн пенсион фондмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ электрон хуызы хӕссын. Гӕххӕттытимӕ дарддӕр кӕй фӕнда кусын, уыдон 2009 азы кӕронмӕ хъуамӕ ныффыссой курдиат. Бадӕттын ӕй хъӕудзӕн, кусгӕ кӕм кӕныс, уыцы организацимӕ. Специалисттӕ сидынц алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй фидӕны спайда кӕной ногдзинадӕй. Уый дзӕвгар фенцондӕр кӕндзӕн куыст. Фӕллой кӕныны ӕвдисӕндарӕн фесафынӕй тас нал уыдзӕн, бахӕсдзысты йӕ электрон базӕмӕ. Куыстдӕттӕг компанитӕн та сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ пенсион фондмӕ ӕмӕ электрон системӕмӕ дӕр хӕссын. Уменьшается работа. Ахӕм ног ивдзинӕдтӕ фӕрогдӕр кӕндзысты куыстуӕтты разамонджытӕн сӕ куыст. Ома, гӕххӕттытимӕ архайын сӕ нал хъӕудзӕн. Уӕдӕ пенсион фонды куыстыл дӕр хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Кусӕджы йӕ гӕххӕттытӕ агурын нал хъӕудзӕн. Ӕппӕт информаци дӕр нысангонд цӕудзӕн электрон хуызы.